Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Kay Rala Xanana Gusmão, akompaña direta ekipa husi SEATOU hodi nian hodi halo alargamentu ba estrada iha diresaun Taibesi ba iha Tanba ne'e maluk sira, ida-ne'e mak situasaun atuál iha Taibesi ne'ebé ita akompaña, mákina rua maka suru sai hela ai-hali nia abut hodi área refere. Tanba ne'e daudaun ne'e akompaña direta husi sira mós mai tinan hamutuk ne'e hodi akompaña direta situasaun atuál iha Taibesi. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an ita, mai ita akompaña hamutuk. Di'ak maluk sira, liña abut sira molok atu halo prosesu hadi'a estrada ou alargamentu ba estrada iha arredores refere. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha Taibesi ne'ebé maka ita akompaña daudaun. Ita-nia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão tun direta hodi halo observa ba iha servisu husi ekipa SEATOU. Maluk sira, hanesan ita akompaña daudaun ne'e, ida-ne'e maka nian, tanba ne'e maluk sira, ita akompaña mós katak iha ne'e ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru tun hodi ajuda ekipa sira hodi